Dai majaw, Chyum laika hta tsun ai shaloi gaw, lamu kasa gaw hkum hkrit mi, shinggyim masha gaw hkrit chye ai, hkum hkrit nga yang grau hkrit ai, hkrit ai myit gaw masha shagu hta rawng ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung ai shaloi gaw, lamu kasa gaw hkum hkrit mi, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai shiga ngai nanhte kaw gun sa ai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. A lu ai jahpawt manap rai u ga, Karai Kasang a mungga hta jahpawt anhte rau sha jawm n-gun la na matu, Chyum mungga lahkawng hpe shawng ngai hti na re. Luka a laika, daw kaba 2, daw kaji 8 kaw na 11 du hkra re. Ya dai ginwang e, sagu rem ai masha urawng udat hkan e nga ma ai rai nna, shanhte a sagu hpung hpe shana na ahkying ladaw ni hta sin nga ma ai. Shaloi dai Madu a lamu kasa gaw shanhte a makau e sa tsap nga nna, dai Madu a hpung shingkang gaw shanhte a grup yin e htoi kabrim wa ai. Dai rai nna, shanhte gaw hkrit kaba hte hkrit mat ma ai. Dai majaw lamu kasa gaw, hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Bai chyum mungga langai mi gaw, Yawhan a laika, daw kaba 1, daw kaji 14 re. Dai Madu gaw masha a hkum shan dagraw la nna, chyeju hte tengman ai hpring let, anhte hta nga nga yu sai rai nna, Kawa hta na kasha shingtai a hpung shingkang zawn, anhte shi a hpung shingkang hpe mu lu sagaw ai. Ndai chyum mungga lahkawng hta mahta nna, dai hpawt anhte rau sha jawm n-gun la ga, ngu ai ga baw gaw, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung ai shana, ngu ai ga baw rai nga ai. Lai wa sai 2000 ning jan hta, Yuda mung Betlehem mare hta, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ahkying aten hta, dai ahkying aten hta shinggyim masha a uhpung uhpawng hta grai grit nem ai ngu nna masat da hkrum ai, matsan mayan re ai, sagu rem ai ni nga ai. Ndai sagu rem ai ni gaw, shana na ahkying aten hta, shani nhtoi shana n-nga aten ladaw shagu hta shanhte gaw, myu hte tsan ai shara, myu shinggan de prang yang hta e ndai shanhte gaw sagu ni hpe rem let, kan bau ai magam bungli hpe galaw ni re. Ndai sagu rem ni a asak hkrung lam hpe yu shaloi gaw, grai grit nem ai matsan mayan rai nna, shanhte a asak hkrung lam hta, dai ahkying aten na, Yuda ni a uhpung uhpawng hta masha jahpan hta pyi n bang ai ni rai ma ai. Rai timung, ndai sagu rem ai ni gaw, shanhte a myit kraw lawang kata hta, ndai zawn re shagrit da hkrum ai, masha n sawn hkrum ai, ru yak tsin yam amyu myu, hkrit ra tsang ra ai ning re asak hkrung lam hta hkawm sa ra nga rai timung, lani mi na aten hta myihtoi ni tsun ai hte maren, Meshiya ngu ai du wa shaloi gaw, anhte gaw shalawt la hkrum na re ai. Hkye la Madu Meshiya hpe a la dingda nga ahkying aten re. Mayat anhte ngai hti mat wa ai, ndai Luka laika daw kaba 2 daw kaji 8 kaw na 11 hpe hti ai hku re ai. Ndai daw kaji 8 kaw na anhte hti mat wa shaloi gaw, sagu rem ni gaw dai ginwang hta, Yuda mung na ginwang hta shanhte gaw sagu rem nga ahkying aten hta, lamu kasa du sa wa ai. Dai majaw, lamu kasa du ai shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang gaw dang hkung wa ai. Dai majaw, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung wa ai majaw, sagu rem ni a myit kraw lawang hta Meshiya hpe a la dingda nga ai. Kaja nan shanhte nsin nmun hta matsan mayan rai na sagu rem let nga nga ai, yup su yup ma rai na nga nga ai ahkying aten hta, ndai Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung na lamu kasa du pru wa shaloi gaw, hkrit kajawng myit kahpra lam nga ai. Dai majaw, Chyum laika hta tsun ai shaloi gaw, lamu kasa gaw hkum hkrit mi, shinggyim masha gaw hkrit chye ai, hkum hkrit nga yang grau hkrit ai, hkrit ai myit gaw masha shagu hta rawng ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung ai shaloi gaw, lamu kasa gaw hkum hkrit mi, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ai. Dai ni na nhtoi hta, hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Hkye la Madu shangai wa ai, ngu ai lam hpe shawng ningnan na lu ai ni gaw sagu rem ai ni rai sai. Dai majaw, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung ai shana, grit nem nga ai, matsan mayan re ai, masha jahpan hta pyi n bang hkrum ai sagu rem ni a asak hkrung lam gaw, hpung shingkang dan hkung ai hte maren shanhte a asak hkrung lam mung galai shai mat wa ai. Shangai wa ai Madu Yesu Hkristu hpe Betlehem mare de du hkra, dumsu ulawng ushat wakang hta kaleng da ai Ma Yesu hpe sa du nawku let, kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai ni byin tai mat ai, ngu lam hpe chyum mungga hta mu lu ai hku re ai. Dai majaw, ndai mungga hta yu shaloi, Yawhan a laika hta mung, daw kaba 1 daw kaji 14 hta, Karai Kasang a mungga gaw hkum shan dagraw ai. Kasha shingtai Yesu Hkristu hku na dinghta ga de du sa shaloi gaw, tengman dinghpring let ngu ai lawm ai. Tengman ai, dinghpring ai, anhte hta nga nga yu sai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang gaw anhte hte rau nga nga yu sai. Tsaw htum ai Karai Kasang a Kasha, Madu Yesu Hkristu gaw, anhte a hpung shingkang hpe, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu lu na matu anhte hpe shadan dan ai, mungga gaw hkum shan dagraw ai, ngu ai hpe, Madu Yesu a shangai wa lam hpe shawng ningnan mu lu ai, na lu ai, chye lu ai sagu rem ni a asak hkrung lam hpe, Yawhan a laika hta mung madi madun da lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, sagu rem ai ni a asak hkrung lam gaw, Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai hpang, shanhte a asak hkrung lam gaw galai shai mat wa ai. Dai majaw, dai ni Christmas ngu ai shaloi gaw, Christmas a lachyum gaw, yubak hta lup nga ai, grit nem nga ai, matsan mayan hkrum nga ai, yubak hta lup nga ai shinggyim masha ni hpe hkye la na matu, Karai Kasang gaw shi tsawra dik ai Kasha shingtai Yesu Hkristu hpe shinggyim hkumhkrang dagraw na matu dinghta ga de dat dat ya ai, jaw ya ai, kaba la ai kumhpa hpe hkam la lu ai nhtoi rai nga ai. Dai majaw, sagu rem ai ni a matu gaw, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung ai shana, Karai Kasang a mungga hpe shanhte hkam la lu ai, mungga hkum rai nga ai Yesu Hkristu shangai wa sai, ngu ai kabu gara shiga hpe shawng ningnan hkam la lu na, shanhte a asak hkrung lam gaw, Ma Yesu hte hkrum nna, Yesu hpe nawku let, grau nna kabu gara shiga hpe matut nna bai htawn tsun ai ni tai mat wa ai, ngu lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha shagu gaw, tinang a shani shagu na asak hkrung lam hta, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung ai shana, sagu rem ni kabu gara shiga hpe na nna, hkye la Madu Yesu shangai wa sai, ngu ai lam hpe, tinang hkam la lu ai hpe matut nna htawn tsun ai, kabu gara shiga hpe matut nna ginlen ai ni byin tai zawn, anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni hkum dingdek mu, Christmas ahkying aten hta, Christmas ngu ai pyaw ai, pyaw poi re, kabu gara ra ai, ngu ai kaw sha n htum ai sha, kaja nan masha law law hpe, kabu gara shiga, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung ai shana, sagu rem ni na la lu ai, hkam la lu ai, kabu gara shiga hpe matut nna htawn tsun sakse hkam ai ni, hkum dingdek byin tai hkra, matut nna shawng lam hta asak hkrung hkawm sa wa ga, ngwipyaw kabu gara myit simsa ai chyeju gaw, anhte yawng hkam la lu nna, Karai Kasang hpe grau nna shakawn kungdawn awlaw lu ni byin tai sa wa ga, ngu nna, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun let hpungdim da hku re, grai chyeju kaba sai.